Now we learn how to express date and time. This 月means month. In Chinese, we use number to express which month. For example, January, we say 1月. February, 2月. So we use number from 1 to 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. In 1 year, there are 12 months, right? So we just use number to express which month. 1月、2月、3月、4月、5月、6月、7月、8月、9月、10月、11月、12月. Okay, let's count from 1 to 12 again. 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12. And after the number, we use 月. And day, we use 日 after the number. Let's count from 1 to 31. 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31. And we put 号 or 日 after the number to express which day. When we speak, we usually speak 号. But when we write, we usually write 日. Writing language, speaking language. So here, 2019年5月16日 or 5月16号. When we speak, we usually say 号. And this is 星期. 星期. 星期 means week. There are 7 days in a week. And we just count 1、2、3、4、5、6. And we don't count 7. We use 日 to express Sunday. And when we express 星期, we put the number after 星期. So 星期一, 星期二, 星期三,
星期四，星期五，星期六，星期日 and 星期日。Sometimes we can say 星期天。So 星期日 and 星期天 they are all Sunday. 2019年5月16日，星期四 and we use 点 for o'clock. 9:20 we say 9:20 we put 点 o'clock after the number. We put 分 to express the minute. 9:20点 yes, from 1 to 12. 1点、2点、3点、4点、5点、6点、7点、8点、9点、10点、11点、12点。We use number from 1 to 12. And 分 from 1 to not 60 to 59, 59. When we express from 1 to 9, we will say, for example, 9:01 9:02 9:03 9:04 9:05 9:06 9:07 9:08 9:09 and after 10 we just speak the number. 9:10 9:11 9:59 Now repeat after me. 现在是几点几分？几 third tone 点 third tone. But when we speak, we pronounce 几点 Okay? Repeat again. 现在是几点几分？现在是10:15。现在是10:15。And we can omit 是 because when we speak, what time is it? We usually omit 是 when we speak. 今天是星期几？今天是星期几？今天是星期一。今天是星期一。Yes. When we speak, we usually omit 是。今天是几月几号？今天是几月几号？今天是12月7号。今天是12月
7号。In Chinese, we speak the bigger time first. From the bigger time to little time. 年、月、日。We use the older. 年、月、日。